Hallelujah. Praise the Lord. Kalahngan kihong Kauno ehu rahn e ketin mweidohng komwi oh ngehi en ieias, en momour. Aio I koasokoasoia duwen limpoak, limpoak en Koht me ni Greek ede agape. Agape, me sohte tapi, sohte imwi, e infinite, e ansou koaros mie, e poatopoat, sohte irape. A limpoak en aramas ni Greek e adaneki phileo. Phileo me duwehte e mwomwen limpoak ahpw e mihmi ni kokohn, feelings. Okay, me duwehte e sang ni kokohn, kaidehk, e sohte duwehte limpoak en Koht, e pwek, e pedeped, e sohte duwehte limpoak en Koht me loal, poatopoat, komwi ngehi sohte warohng, e uhdahte poakohng kita, eh? A limpoak en aramas, e mih ni irair. Ei, ih mahsen en mwo, irair. Rahnwet I pahn koasoia scripture kei me koasoia characteristic of love. Ia mwomwen limpoak? Dahme limpoak kin wia? Okay, limpoak en Koht. Ia mwomwe, kaidehk dahme e kin wia. Ia mwomwen limpoak en Koht? Ma kitail pahn kak sosong atail mour, kasawihkin kitail me eng, I wie kokoirda nan limpoak en Koht. Okay? So, keieun ire me I men wadek, limpoak en Koht, nan Keieun Korint 8:1. Keieun Korint 8:1. E ketin mahsanih, Now concerning things offered to idols, we know that we all have knowledge. Knowledge puffs up, but love edifies. Okay, e koasokoasoia me knowledge, marain, aramas kak iangada marain. Aramas kak pohnmwahso iangada marain. A nda limpoak, e edifies. Edifies wadki kakehlaka. Eh? Ma kitail ahneki limpoak, character en momourki dahkot limpoak en Koht, atail mour pahn men kakehlaka. Ahpw kaidehk men siaiong, kaidehk men uhwong, kaidehk men kihdi. Okay? I men nda knowledge puffs up. Marain mwahu, ahpw ma sohte, ma kitail ahneki marain, ahpw sohte limpoak, maraino pahn mihmi suweiape. Okay, pwe oh, kaidehn mwamwahl. Oh, I maisang lahpo. Okay, nda, knowledge puffs up. A love edifies. Edifies duwehte kakehlaka. Atail motive pwehki a pahn mihmi nan limpoak, e mwekidki limpoak, audaudki limpoak, a pahn men kakehlaka mehteikan ahpw kaidehk pohnmwahso, pohnmwahsohki ah marain. Wadek mahsen en Pohnpei, dahme e mahsanih? Eri met duwen kisin mwenge kan me aramas kin meirongkihong dikedik en eni kan, mehlel pwe kitail koaros marainkilahr duwen irair wet. Ahpw soangen marain wet kin kahrehda aklapalap rehn aramas akan. Limpoakte me kin kamwahwih kitailla. Okay, so, ni lokaiahn wai o koasokoasoia me marain mwahu, ahpw marain, ma kitail wia marain, ahpw sohte audaudki limpoak, maraino pahn men sansal, men pohnmwahsohki marain. A ma kitail audaudki limpoak, atail marain me kitail ahneki, kitail pahn men doadoahngkihong kakehlepen mehteikan. Okay, so ih character en limpoak. Kitail koasokoasoia character en limpoak. So limpoak kesempwal. Kesempwal douluhl pwe limpoak iei Koht, eh? Limpoak dahme pil wia, e covers. Okay? character en limpoak e builds up others. Kilang, kitail pehkerohng kitail en poakohng Koht, kitail pehkerohng kitail en poakohng aramas. Eri ia mwomwe? What love looks like. Ih me ndahki character. Character duwehte dahme I pahn wia, me I pahn esehki me I momourki limpoak. Ih me kitail koasokoasoia, limpoak e kin build up. Limpoak e kin kakairada aramas nan pwoson. Okay? Ma kitail pahn katapanki kakairada aramas, katapanki kakehlaka aramas nan pwoson, kitail pahn mwahngih me kitail wie momourki limpoak. Mie limpoak en Koht, pwe ih character en, ih kasalepen mwo. Okay, kaidehk kokohn, ahpw wiewia, wiewia me kasalehda limpoak. Build up. Build. Love builds. Okay, limpoak kakairada. Kakairada mehteikan. Nan pwoson, kitail sohte pahn men ren kohdohte ipwsapahl irail duduwehte. Okay? Ma kitail tohndoadoahk en Koht, ma kitail audaudki limpoak en Koht, soahng koaros me kitail wehwehki, kitail pahn men mehteiko iang wehwehki. Kitail sohte pahn men lehk. I men ndahki knowledge puffs up, a love edify. Pwe ma kitail pahn momourkihte marain, ahpw sohte limpoak loale, kitail pahn momourin kokohn en kaidehn mwamwahl pwe ih marain. A ma mie limpoak nan atail mohngiong, kitail pahn, atail maraino, kitail pahn men sewesehki mehteiko. Okay, pwe ih character en limpoak, ih me kitail pahn esehki me limpoak me audaudki atail mohngiong, kitail pahn kediropwki kakairada mehteikan nan pwoson, eh? So love covers. Keriau, keriaun character en limpoak, e covers, e covers, limpoak pere. Eh? Limpoak pere, pere, pere. Kitail wie padapadahk kitail en pereperohsang aramas me mourin dihp, pereperohsang aramas kohla nan hell. Ma re sehse, re pahn soangen wia silihte arail mour oh imwisekla nan hell. A ma kitail ese kitail poakohng Koht, kitail pahn kapwaiada kupwure. Ma kitail ese kitail ese elen mourla, a kitail kihpene wet a kapw aramas de mdaih kitail de aramas de kailongkin kitail, kitail sohte limpoak. Okay, pwehki limpoak covers, e cover us. Oh cover, e pere kitail sang me suwed, dehpil sohte kasalehda atail soutar. Okay? Pahn kohla nan scripture pwe kitail en kak wehwehki. Lepin Padahk 12, I mean, 10, iretikitik 12 e koasoia, hatred stir up strife, but love covers sin. Eh? Ansou me atail mohngiong kailok, kitail men lahpo peirinda, kitail pil peirinla. Stir up strife. Okay? Lahpo peineddo, kitail pil peinedla. Lahpo lingeringer, kitail pil sapeng. Hatred. Ih me kitail kak kasawihki oh atail mour saik momourki limpoak. Pwe kitail sohte kak dopungki limpoak en Koht me suwed. Amen. Me suwed kohdo a kitail pil dopungki, kitail sohte dopungki limpoak en Koht. Kitail sohte dopungki agape. Ahpw kitail duwehte stir up. Kitail kalaudehla. Sohte nan duwen apwalih soutar, soutar en aramas. Dahme kohdo. Pwehki atail mohngiong pil susuwedte. Okay, a nda, but love covers all sins. So ih me kitail pahn esehki me, oh, I audaudkier limpoak en Koht. Limpoak en Koht lalaudla rehi. Kakehr mahkohng ahi pwoudo. Eh? Kakehr mahkohng irail akan me lahlahwe, me kailongkin ie, me kahsuwed ie. Kitail pahn sosohng circumstance of life, kitail pahn kasawihki atail mour ma kitail kakairada aramas ni mwahu, ma kitail covers their sin. Mahkohng diparail kan, duwehte dahme Sises wia, eh? Pwehki ah poakohng kitail, ket pohn lohpwuo, I rongowei kansensuwedpen aramas akan me e kakdahte kemeirailla pwe mahkohng irail. E mahsanih, e mahsanih, komw mahkohng irail, re sehse dahme re wiewia. Okay, so ih limpoak en mwo, love covers sin. Kilang. Madiu 19, iretikitik 9. Wasao Kauno pil mweidada, Kaun Sises e pil mweidada mweipeseng ni ehute kahrepe. Ma mie nenek, a kamwahl. Ma mie kamwahl, nan pwopwoud ieu ma mie kamwahl, e nda, except, and Kauno sohte kupwurki mweipeseng ahpw mie ahpw ieu mi wasao. Ahpw ongete ma, soangsoang kawehwe lokaiahn wai o, sexual sin. Eri a pahn uhd kohdo kitail, kitail rongala, oh, Sises mweidada, mahsanih wasao kitail pil kak mweipeseng. A kitail men practice limpoak, eh? Pwehki limpoak iei Koht eri e koasoiaier me love covers. Ansou me kitail pil kilangala atail pwoud saloalopwoat ape, love covers. Kapakapki, Maing Koht, kihsang medek en ahi medekla, pwe ahi limpoako en kak pwainla, cover. Ih me Sises wiahiong kitail. E cover dipatail kan. Kitail inenen dipan a e weliantaildi cover. E cover, e perei kitail. E perei kitail mwohn Sahmo. Okay, e sokala nan dewatail, so kitail kak wia, kitail kak mahkohng aramas me wie dihp ong kitail. Kitail kak, ma kitail momourki limpoak en Koht. Ma kitail ahnekihte filio, oh, lahpo pitihedi, so I pahn dopikiong. Okay, aramas mwo. Kitail, pwehki feelings, kitail hurt. E kamedek, I pil pahn dopingki kamedek. Okay, ma e kamedek, dahme kitail lelohng, e unfair, e kamedek, kohsang rehn aramaso, dipo, a soutaro, a kitail dopingki limpoak, limpoak en Koht e kin cover, e kin perehla soutar. Kahrehda I encourage kitail, kitail me pwopwoud kan, kitail pil mie neitail seri. Koapworopworki me relationship koaros. Ma kitail mweidohng limpoak en Koht en flow, en pwilidahsang nan atail mohngiong pworiei, atail limpoak kak pwaindi soutar en aramas, covers. Nin duwen Sises ah mahsanih, komw ketin mahkohng irail, re sehse dahme re wiewia. Okay, kapakapo powerful. I pil songadahr. Songadahr ansou me aramas kamwenge kouruhrkin ie, lahlahwe, koasoi likamw sang. Okay, sohte pelian. Ahpw dahte, Maing Koht, I mahkohng irail. Komw ketin mahkohng irail, re sehse dahme re wiewia. Okay? E mengei. Koapworopworki me e mengei. Ma kitail pahn men kahlemengih Sises Krais, kitail pahn men mour me kahlemengih Sises Krais. Pahn wadekohng kitail ni lokaiahn Pohnpei e nda, kailok kin kahrehda kahpwal, ahpw limpoak kin mahkohng sapwung koaros. Limpoak kin mahkohng sapwung koaros. Love covers sins. Ih character de ih mouren limpoak me kitail pahn esehki, me kitail iang kokoirda nan limpoak en Koht. Mahkohng. Nan diren souleng, re pahn pil koasokoasoia arail nsensuwed en duwehte soh me kapw duwe. Koasokoasoia oh pil soangsoangkihla uwen ah kamedek. E kamedek, ahpw mie Koht. Mie Koht en kihsang. Ansou me kitail pahn medekla pwe unfair, medekla pwe lahpo pitihedi ape, lahpo dahme wiahda, medek, medek nan ngenitail. Ahpw kitail pahn ese me peliepen medeko mahk. Ansou me kitail pahn mahk, Kauno pahn kihdo popohl, eri kitail kakete operate nan limpoak. Okay, pwehki ansou me kitail mweidohng Ngehnen Koht loalatail, e mihmier mwo. Limpoak mihmier mwo. Koapworopworki me kitail sohte kak kapakapkihda pwe Ngehn Sarawi ansou me e ketilong, e wahdohr. Ahpw kitail me pahn yielded, yielded wehwehki mweidohng limpoak en Koht en flow. Kaidehk nsenei me en pweida. Okay? Lepin Padahk 17, iretikitik 9. Lepin Padahk 17, iretikitik 9, ehu ire me pil koasoia love covers, de limpoak kin perehla dihp, pwaindi dihp. He who covers transgression seeks love, but he who repeats a matter separates friends. Ma I pahn kawehwe nda, irail akan me kin pohnsewehla de pwaindi de sohte koasokoasoia dahme nekier, souitar akan, re koadokoadoahki limpoak en wie momour. Karasepe ma tapwopwoud, okay, komwi eri pitihedi, ari ihte ahi katikatehkin uhk dipomw kan, e sohte sawas. E sohte sawasa kokeirdahn limpoak nanpwungatail, eh? Ahpw dahme pahn wia, e pahn wiahda tension, e pahn wiahda ngiringirpene, e pahn wiahda sohte popohl, sohte nsenamwahu. Okay? A ma mohngiong en limpoak me audeia, pahn covers that transgression. I pahn mour duwehte Sises Krais. Eri iei, e apwal lao kitail limpoakohng Sises. Pwe limpoakohng Sises o pahn flow. Maing Koht, kidohng ie omw poakpoakehn lahpo. Poakpoake ahi pwoudo de poakpoake ihs sohte lipilipil me kamadake kitailla. Okay, so ni atail kin kilangwei, ire men doadoahngki atail madamadau pwehki kitail pahn men doadoahngki dahme mahsen en Koht mahsanih. E mahsanih eri limpoak e kin cover transgressions pwehki e seeking love. Ma kitail men love, kitail men limpoak en Koht en wie tangatang nan atail pwopwoud, a atail mahko pahn dahte pwarohla souitar me mie. Okay? A koasoia, but he who repeats a matter separates friends. Ahpw ma kitail wie kapwkapwurehiong, kapwkapwurehiong souitaro, sohte kamwahu pah. Ihte me wia katkatohrehpeseng pwopwoudo, kangkakeluwakihala nan kapehden me medeko. Okay, so kitail pahn men kapakapki atail mour, Kaun Sises en perenkin kitail, Kaun Sises en doadoahngkin kitail. Kitail en wiahte pil pein kitail me Kauno doadoahngki kamwahuiala atail kahpwal akan. Okay? Koasokoasoiahng soang mwo, ma kitail medeklahpe nan relationship, kitail pahn ese me kapwkapwurehiong o sohte wia sawas ieu. Kapwkapwurehiong katakamanohng souitaro. Okay, atail medeko ahpw e sohte wia sawas ieu. Ihte me wia katkadohwanpeseng oh kihkihong imwintihti en wie doadoahk nan relationship o. Okay? Atail goal kitail pahn men rapahki limpoak en Koht en rule oh reign, kitail sohte anahne kapwkapwurehdo dahme nekier. Ma kitail mehlel mahk, pwe ih mwomwen Kauno, e sohte wie kapakap, sohte kohda dipomw kan. Ih mahkohng aio, kohkatiwo rahnwet, a pil pil ehu katamanwei. Okay, e koasoia, he forgive and forgets. Eri atail attitude en mwo, he forgive and forgets. Kahrehda ansou me kitail kin medekla, mweidohng irairen medeklao en wiahi kitail. Kitail en experience popohl sang rehn Koht. Kitail en alehdi atail saledekla. Pwe kitail dehr katakataman. Eh? Kitail dehr katakataman kansensuwed poh. Pwe sohte kamwahu ieu wia. A ma kitail pahn men limpoak en Koht en flow nan pwopwoud et me medekla, kitail pahn wiahda decision. Okay? Kitail pahn wiahda atail pilipil me pwehki ahi raparapahki limpoak en Koht en rule pwopwoud et, I pahn dahte pwaindi soutaro ni ahi sohte kapwkapwurehda. Okay, pwaindi kasohrehla. Nin duwen Kaun Sises ah pwaindi dipei kan oh kasohrehla. Okay, it's all in the mind. E mi nan atail mwahliel, e mi nan atail madamadau. Ma kitail pilada follow God, ma kitail in his ways, a kitail Kitail pahn ale katingpe. A ma kitail mihmi nan pwopwoud ahpw sohte men ale wiepen Kauno, me iei ia mwomwen limpoak, character en limpoak, e covers sin, e perehla ahn ekei soutar. Okay, e sohte wia ariariada pwe ngiringirin mohngiong en wiewiawi. E uhdahte mahk, kidimala, pwaindi. Okay? Ansou me kitail ahneki soangen adududo, soangen character o, soangen style en mouro me limpoak en Koht kak flow, katingpe, kitail save atail peneinei. Popohl kohdo, kitail kak pil testimony. Testimony ki kahpwal akan me iang aluhdo loale. Ahpw through it, Kauno kaipwihedi character en agape love. Okay, tehtehn Sises mahsaniher ma mie saloalopwoat ehu nan area en sexual immorality, kitail kak mweipeseng. Ahpw mie atail option, mie atail pilipil, kitail kak doadoahngki limpoak en Koht. Kitail kak keirda. Ia mwomwen atail pahn keirda? Maing Koht, kihsang ahi medeko. I mweidohng sapwellimomwi limpoak, agape love en flow through me. I mweidohng ia mwomwen omwi poakohng ahi pwoudo de ihs me kamadekehkitail. I en experience, I en kohn sapwellimomwi limpoak me doke ih. Okay, mwomwen atail pahn kapakapki atail mour pwe kitail en ahneki peace of God. Nan diren souleng, mweipeseng, diren pwopwoud sampah, mweipeseng, soh duwehte, sohte atail power en control medek, eh? Ahpw uhdahn mie. Ahpw kitail sohte, palilaud en kitail, kitail sohte loson pwongih me mie character en limpoak. Ma kitail koasoia me limpoak en Koht, it's look like something. Okay, I mean that love covers, love build up. Nan Keieun Piter 4:8, and above all things, have fervent love for one another, for love will cover multitude of sin. Okay, e pil ehute kapwkapwurehiong me limpoak, limpoak en Koht, limpoak en Koht me I koasokoasoia, e kin cover, e kin pwurala dipen aramas. Mahsen en Pohnpei e koasoia, mwohn mehkoaros, kumwail limpoakpene, pwe limpoak kin mahkohng soahng tohto, koasoia soahng tohto. Ahn luwaio koasoia multitude of sin, wadki diren dihp. Limpoak kin mahkohng diren dihp. Eh? So last point, the last character me I men ehukihong kitail me pid limpoak, love is sacrificial. So love is action. Limpoak iei meirong. Okay? Limpoak iei meirong. Sohn 3:16, Koht poakohng kitail, ketikihdo sapwellime Iehros, e kohdohn meirongla pwehn pwain kitailda. Sohn 15:13, greatest love, limpoak keieu me emen kak wia, ma e kihdi ah mour pwehki kompoakepaho. Okay? So, ih love, character en me kitail pahn esehki, oh, ih wehwe limpoak pwe kitail kak sacrifice. Eh? Kitail wehwe limpoak pwe kitail kak build up, kakairada mehteikan, ren duwehte kitail nan pwoson de pil mwahusang kitail, build up, kakairada kaidehk siaiong de kihdi. Okay? Character en limpoak. Oh limpoak cover, pere ah soutar kan, kaidehk lohki seli ah soutar, kahd suwedi, cover. Okay? Sile, pere riatail souleng meno. Okay? Kaidehk uhwong seli pwe aramas en at suwed ah kitail me mwahu. Okay, kesiluhwo, limpoak, sacrifice. Okay, limpoak, me kitail pahn esehki me kitail wehwe limpoak en Koht, Kitail sacrifice, momourki mouren meirong. Okay, I men koasoiaier. Kauno e poakohng kitail, e ketikihdo sapwellime ieros, e meirong. Sohn 15:13, kilelen aramas emen ah limpoak. Okay, kilelen limpoak mehlel, aramas pahn meirongkihla ah mour pwehki kompoakepah. Pahn lasin wadekohng kitail Keieun Sohn 3:16 lel 18. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Glory, glory, glory. Keieun Sohn 3:16 lel 18. Pahn wadek ni lokaiahn Pohnpei. E ketin mahsanih, iet duwen me kitail kak koasoiki dahkot limpoak. Krais tohnmeteikihla pein ih pwehki kitail. Pil duwehte kitail en tohnmeteikihla mouritail kan pwehki riatail souleng kan. Ma aramas koapworopwor men me kilangada apwal en rie souleng, ahpw ritingedi sang rieo ah mohngiong, ia duwe ah pahn kak nda me poakohng Koht nan ah mohngiong? Nei kompoakepahi ko, atail limpoak en dehr mihmihte ni lepin lokaia de koasoi, ahpw en mihmi ni uhdahn limpoak mehlel, me pahn sansal sang ni atail wiewia kan. Okay? Limpoak mehlel me pahn sang ni atail wiewia kan. Kitail tohnmetei, kitail sewese kakairada mehteikan, kitail pwaindi arail suwed akan, kitail mahkohng irail, kitail sohte kalohk suwedi irail seli. Okay, oh kitail meirong. Meirong duwehte kitail mehn lokeki, ahpw kaidehk irail. Okay, kitail mehn wia me toutou oh me apwalo, pwe kamwahu pwarail. Okay, love is sacrificial. Eh? Sises e sohte. Kitail pahn wadek ni ah wie kapakap nan Ketsemeni, e sohte men pwoula. E mahsanih, ma konehng, a komw ketin ketikihwei, ahpw soh. Okay, e sohte men pwoula. E mwahngiher uwen lokolok me pahn ket loale. E pahn kohwei loale. E mwahngih douluhl. Ahpw kupwuren Koht e koasoiahte mwo, a pil pwakiekihla kupwuromwi, ahpw soh, kupwuromwi en pweida. Okay, pwehki dah? Sacrificial love. He's loving his daddy and he's loving us. E mwahngih me tohtohn ah pahn lokolok, ahpw e rongala sipala lokoloko. Ih kilang kamwahu pahmw, kamwahu pai, oh ih kilang sapwellime peikiong Koht, eh? Kahrehda ma kitail wie momourki mouren limpoak, kitail pahn duwehte ma, me I ahpw wadek e koasoia limpoak kaidehk lokaia. I poakpoake uhk, a pahn mie kasalepe. Eri soangen kasansal siluh me kitail kaskasukuhlki. Kasansal keieu koasokoasoia me e build up. Ma kitail limpoak, limpoak ong Koht, a pahn men build up sapwellime wehi nan sampah wet. Kitail limpoak ong aramas pwurehng kohkohla nan hell, kitail men ndaiong irail dahme mehlel. Kitail men ren iang kokoirda pwurehng kapwaiada kupwuren Koht. Okay, kihong irail discipleship. Pwurehng kak pweida nan pehker me Koht eker irail ren wia. Okay, atail mour pahn build up pwoson en mehteikan. Pwe ih me kitail pahn mourkihla pwoson. Okay? Pwe ma kitail koasoia me kitail limpoak, kitail wia limpoak en Koht, atail character pahn E sohte mihmi ni kokohn pepehm. E sohte. A pahn mihmi ni attitude, atail style en mour. Kitail sohte kin pohnmwahso, ansou me aramas dihp, kitail kin pere arail soutar akan, kaidehk kadswedi seli. Okay, aramas pil dihpiong kitail, kitail pwaindi, mahkohng diparail kan, kaidehk ariada seli oh palian. Okay, a kesiluhwo, kitail momourki mouren limpoak me iei mouren meirong. Me Sises wiahiong kitail. Ih me Koht Sahm wiahiong kitail. E poakohng kitail, e meirongkihong kitail komour me iei Sises Krais. Komwi oh ngehi koasoia kitail poakohng Koht, kitail meirongkihong ih paliwaratail, kitail meirongkihong ih atail ineng, atail anahn, atail kaperen kan me uhwong kupwuren Koht, kitail meirongkihla ni atail kesehla. Okay? Meirongkihla wadki, kitail lokeki. E sohla wia kisehn atail mour. Kitail kesehla, kitail mourki dahme Koht kupwurki. Amen. Kamehlele me mahsen en Koht sansal, kesempwal kitail en examine, kitail en kaskasawih atail mour ma I wie momourki mouren limpoak, agape, de I saik, I wie momourkihte filio. Taman, kitail aramas fallen, kitail kapwukipwukida ni mwomwen Kauno, ahpw kitail sohte unsek. Pwehki glory, lingan en Koht kohsang ansou me Adam oh Ihp dipada. Ansou me kitail ipwsapahl, lingan en Koht pwurodo. Ngehn Sarawi wahdohng kitail lingan en Koht, e sohte pahn mweidohng character en Koht en mourda loalatail. Pwuriei liki kalinganahla Kauno. Okay, kitail kakehr mourki mouren limpoak me pahn build up, kakairada aramas, kaidehk pelian uhwong tiakidi. Okay, kitail kakehr mouren mahk, mahk me pwaindi arail soutar kan, kaidehk kaling irail suwed, kaling suwedi seli wasa. Pwaindi mahkala. Okay? Oh kitail pahn kakehr meirong me duwehte iang Krais lokolok, kamwahupen kupwuren Koht oh mouren mehteikan. Amen. Me kitail pahn esehki me kitail momour nan limpoak. Atail limpoak kakehr sacrifice. A ma kak sacrifice, kitail saik momourki mouren limpoak. Limpoak en Koht. Amen. Kauno en ketin kapaiada atail mour. Iei kapakap kitail en peik, mweidohng Koht meirongkin kitail, nsenatail kan, pwe soahng me kitail koasokoasoia kan, soahng me kitail wadawadek nan mahseno, en wia kisehn atail mour. Nin duwen lahsen wadawad ahi wadek, koasokoasoia limpoak kaidehk lokaia, ahpw wiewia. Kalahngan.